Hola amigos y amigas. Hoy viajaremos hasta la selva. ¿Me quieren acompañar a conocer a los animalitos de la selva? Perfecto. Suban a mi nave. Atención amigos. Parece que un animalito se acerca. Sí, es un elefante. ¿Pueden hacer su sonido? Muy bien hecho amigos. Atención amigos. Parece que un animalito se acerca. Sí, es una rana. ¿Pueden hacer su sonido? Muy bien hecho amigos. Atención amigos. Parece que un animalito se acerca. Sí, ahí viene el león. ¿Pueden hacer su sonido? Muy bien hecho amigos. Atención amigos. Parece que un animalito se acerca. Sí, es un tucán. ¿Pueden hacer su sonido? Muy bien hecho amigos. Atención amigos. Parece que un animalito se acerca. Sí, es una cebra. ¿Pueden hacer su sonido? Muy bien hecho amigos. Atención amigos. Parece que un animalito se acerca. Sí, es un mono. ¿Pueden hacer su sonido? Muy bien hecho amigos. Ya conocemos nuevos animalitos de la selva. El elefante, el león, el mono, la cebra, el tucán y la rana. ¿Vamos a bailar juntos la canción de los animales? ¿Cómo es que suena? Haz el sonido. Repítelo otra vez. Así yo aprenderé. ¿Cómo es que suena? Haz el sonido. Repítelo otra vez. Así yo aprenderé.